Añára de asé fura duniyattú óiti, añárar maa Cék Hasinattú óiti, añárar kemor mazé nirafottagán sai, añárar bisargán de asé gorí dibo de yían sai. Kessú manúic NGO ye juós hábai mari félaibo né, ar kessú manúic kessúye bic hábai mari félaibo, ar kessúr gór furai di félaibo, ar kessú guli mari mari félaibo. Ruáingga iín endilla gorát fúrai zaiboi. Assalamu alaikum. Aijja 9 tarík, 6 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Bangladecór kemor hotá bec hoiyúm. Uggúa báiye Zantuli kemottu ekkán report zanaiyé. Ekkán VDP kilip diyé. Yíanan onoráre fúnaiyum, ar NGO góliyóre kemor mazé juós hábaiyóre manúic ókkol mari félaidde. Iínor hotá kessú onoráre hoiyúm, uggúa báiyor ekkán kilip fúnaiyum. Tóile kessú manúic añáráttun bic hábai mari féler, ar kessúre NGO aiyóre juós hábai mari féler. Eto oñcá kiyólla añára Ruáinggare loiyóre endilla kiyólla laiggé? E Ruáingga iín duniyattú sáf gorí fúrai félaile hár laf hoddúr óibo, yíanan aijja kiyas goríyum. Tóile mor bái ain, age aññí hotá no hoité uggúa báiye request gorí ekkán añáre VDP diyé, Zantuli kemor mazé abar de hóram manúic ókkole kem furai di félaibolla hoiyóre, manúic ókkolore zulum goríbo hoi, manúic ókkol dóribo buli hoiyóre, doóñk di zargói. Yíanolla buli añárar maa bóinain báiyain ókkol tará dhorai ekkán VDP gorí añár hañsé diyé, aññí onorár hañsé e VDP gán tulí dóriyoum. Toi onoráttu VDP gán saiyóre zendilla gorá foré hás gorí Bangladecór kemor mazé añár murubbi ókkol zetará asó, sóiyi insáf goróde tuáñra insáf goríba. Enoile aññí VDP cúru gorí. Zantulir kemottún hoówa manúcor nam dóijje ítara, ódode report hísabe tará nam dóri hoiyé, hon kemot hoiyé, honnúa mazé, honnúa hondilla enne hoiyé. Tóile aññí VDP cúru gorí, onorá só, onorá fúni só. Rahmatullah barakatuhu, 9 tarík, 6 mac, 2024, añára Hákimbára kem 14ttu hoóidde. Siín mazé Hámid mazé zibá asé, íba añáráre beca beci dor lagar. Tuáñráttu fuain deya foribó, tuáñráttu gór furai diyum, noóile ikká goijjum, maijjum, dóijjum, tuáñra ín no dehódde né, tuáñra fuain do. Tuáñráttu añáráre fuain deya foribó. Endilla ítarar fúañti hodún manúic asé, ín ki ki manúic, ínor nam hoó zar. Inus Zammoinnar, Háfez Bodor Kulabilor, Mistor Azi Merullar, Muhammod Amin Kuarbilor, Ayas Hawarbilor, Nur Alom Soriddibilor, Muhammod Nur Zammoinnar. Ar e manúiccún, ze manúiccún nam dóijji, e manúic iíne añárar kempor mazé zaga bazaga mocora ókkol gorér. Mocora gorédde éçe ki hoiyé de ítara onorá ki fúinno? Toi hás gorí añára hoitó saidde, añára ze manúiccúne e vidiyo gán tulir, oinno oinno zaga bazaga de asé, gór ókkol furai der, híanolla buli ítara dhor lagadde, híanolla buli añárattúno dhor lager, añárar kemor mazé yó furai dibo de híanolla buli. Kiyá ítara zaga bazaga gór ókkol furai diyé de hían de asé fura duniyaye zane yó. Toi añára de asé fura duniyattú óiti, añárar maa Cék Hasinattú óiti, añárar kemor mazé nirafottagán sai, añárar bisargán de asé gorí dibo de hían sai. Tóile báiyain, onorá fúni faijjó, vidiyor mazé añárar báiyainde cúndor gorí hoói diyé, ar bisar saádde Bangladecór hókumotottún, hé, tarár, Ruáingga ókkolor maa Cék Hasinattún baade ar dece bidecór insáf gorí ókkolottú insáf sar. Ó mor báiyain, insáf honikka no goríbo, yala insáf tuáñra hóbor faiyó de, ya tuáñra goríba de ya. Hon, mazi ógguwa híte zettór fulic óibo ógguwa, zettór boro óibo ógguwa na, tuáñrare kanunor hélaf zodi kiyá manúic ógguwa dóitto aiyér héen hoilé, óde óde Kutub Alom amma lamba cíyat mazé mariba de, eçé kessú hotá no. Nizor bole nize tíyonnan, Allah ye Allar Rosul óddan fosón goijjé mor báiyain. Tóile toó onorá insáf hísabe duniyaré zanaitó hoiyé hísabe aññí duniyaré zanair, ó mor murubbi ókkol, zetará sóiyi insáf goróiya, insáf tuwódde asó, tuáñra iínor uzu kiyal goró. Etará héçe aijjó gór fura no dite loti, fura dibo hoiyé de yá loti tuáñrattú sóola foribó, ar no tákile héçe dóngco gorí dibo. Toi só, hodún ziyañta asé de híinoré bic hábai mari féler. Giyói de hailla bole hodún NGO aiccé kemor mazé. NGO ai mitingor dhaháiye manúic beci beci manúic ókkol mitingor mazé giyé. Toi eçe giya gorí boi, Cúndor gorí beggúne jus hábaiye. Jus hábai, beggún adá mora. Dhattha hánor mazé manúic nuarer hoóidde. Onorá de añár video gín no deháre, edúkkun video gín keéngorí deháiyum, aññí hoói onorá fúno. Manúic ókkol beggín ya dhattha hána, ze elakar mazé jus hábaite giyé enju. Enjuye jus hábai ki goijjé dé? Beggúnore bic gorí, maiyafuaindóttu dóro cúna cáni faiyé, híin loiyé, morotfuaindóttu mobáil thiañ faiyé, iín loiyé, cúndor gorí loi giyói. Ete dhoóilla felanin goré keéngorí, itarár demakor mazé e felanin aiyé hontún? Duniyar mazé ze honó fikire soleilé, hé fikir hámaka fura ó, zeén niki Allaye fura goré dé. Hóraf fikir goró goi tuñí mone óile, ze honó ekkán tuñí zodi ki hóraf goríbolla saiyó, engole Allah tuáñre hóraf fíyan gorá faibó. Eto dhoóilla gorí keén itará thiañ hamai fare? Itarár matár mazé iín aiyé hontún? Soó sai mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. E mozolum koum iínoré zettú zendilla kélaite mone hoór, héndilla kéladde. Zendilla mone hoór, héndilla gorédde. Ó mor Ruáingga koum ókkol, soónna tuáñra Arkanor uzu. Ehón Arkanor mazé oin zoler, Arkanor mazé oin zoler. Mogoré maitta aiyédde bóle militariye pelin loi helikoptar lai mari Ruáinggar gottor sáf fura de féler. Mondur uttoror hotá hoóidde. Tóile Mondur uttore ikká fura de féler militari aiyéri. Bangladecór mazé Ruáingga, Ruáinggar bañcágun fura de féler. No Ruáingga Bangladecór kúle dái giyó no farer. Bangladecór mazé kemot asé din dáiyori Bormáttu ai no farer. Ar no dekíle rasta agoddúl córhara kúli dito bóli kem aññí zani de Bangladecór refuji kemor mazé zedún añár maa boináin 12 lak ttu 14 lak asé, beggún Arkanor mazé góli táke de, mari félok mone hoilé. Dile, ítara Ruáingga dile duk faite, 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 dil fári giyói de, ar Moge mari félok goi, militari mari félok goi, maribó de yián ar no dhorar Ruáingga. Yáde Bormar hé kúle fare no faille, ar Bormat asé de híine dáiyori Bangladecór hé kúle zagi no faille, koumi goríbo de ki? Ó ek hát gana thiañ, lak der lak thiañ asé, fiskol duwá tin loi faijjé motton. Hítattú eggúa dhái. Gór fura de felaiyum. Yá, Zantoli mazé manúic dóribo hoódde, manúic ín bóle dóri giyar dibo de. Ei asé de Mogoré dibolla manúic loibo hoór, no dile motton gór fura de felaibo. Ó bazi ól, yá jus hábaiyé de hín no fúniba? Jus hábaiyé de hín hontará eggúa báiye ekkán kilip lama diyé, kilip fán aññí onoráre fúnai. Jus hábar de bóle. Ei NGO aiyóre jus hábaiyé de maincóre, ó bazi ól. Góthona óilde aziya házuinnar thaimot Bangladecór Leda Kemp 24, Bangladecór Leda Kemp 24or mazé bolok 83 Nurbotto Mazir bolokot. Toi Nurbotto Mazir bolokor mazé, Nurbottor góror mazé NGOr manúicor sokol ektiyar goríyore, e corbot iín aníyore maincóre miting gorai hábai, te manúicore biyus gora faiyore, e cúna candi thiañ foicá iín loi giyói. Toi aziya yián góthona óiye de, e bolok 83r mazé Leda Kemp 24or mazé. Tóile añárar zedún refugee camp asé, fottí campor manúic zodi gurufór mazé táko de óile onorá e hóborgán zaga bazaga share goríba. Honó campor mazé zodi honó NGOr manúic aiyóre zodi miting goré de óile, NGO íba hon NGO saik gorí, tahakik gorí saiyóre mitingor mazé boiba. Yá miting gorá buli hoi corbot aní, kek aní iín hába, hábaiyóre manúic iínoré biyus gora faiyóre. Te manúic iín biyus ói zagói, iín tu cúna candi thiañ foicá mobáil ziyán za asé taá loiyóre zagói. Te aziya yián ere Ledar mazé góthona óiye, étalla gurufór mazé share gorír, onorá beggúne zaga bazaga hóbor share goríban de. Ji, ji, mor bái, cúkuriya. Tuáñr hotá aññí share gorír. Tuáñr hotáre, eçé aññí fura koumor muúntu tuli dóijji. Tóile yá kissúre zodi ke jus hábaiyóre mari félailé, yar age uggúa fúnni de dhip bóredde bóle, selen bóredde bóle, selen dile bóle gaa lame. Maincé selen bóredde gaa no lamibólla. Yá selen híba bóille mottó dhaáriya ói mori zagói manúic, mori zaite sa, dhattahánai bon no dórer manúic. Híba Dhakthahánat zaiyóre sailam foré de no, góre góre zai zaiyóre modot gorédde maincóre. Yá yó maincóre modot goittó giyé de NGO. Añár Ruáingga koum. NGO, UNHCR, fólana dosana héndilla modot goittó aiccé hoilé maa bóinain beggún zak di za. Bazi ól, Allah tuáñrar kualar mazé ki raikké diya. Zak di giyé, yá eilla kathún bori bori, kathún bori bori ainné juus ókkol diyé háiye. Hái górot honikka zai no farer, beggún fori giyói. Yá dhakthahánat mazé giyé añárar bafor dina, dadar dina dhakthahana asé né? Taráttu mone hoilé dabai gorér, mone hoilé edikká oksijén di félai aijjé. Házar házar, cót cót, juan juan fuain ókkol, bura bura beçiyain ókkol, beçain ókkol, dhakthahánat hañsa hañsa fori táikke dé. Ei juus hár zoriya. Kiyólla tuáñrattú za foredde? Kiyólla eçe NGO tuáñra ki gorédde? Honó NGO nái eçe. NGO e zailé hókumot loi cóñge zaibo. Hókumote héndilla ham gorí no fare. Hókumote héndilla ham no goríbo tuáñrare. Manúicor zindigittú hálaf ói zagói, zindigit mori zagói, honókkan biyari mazé héndilla ham goríbo néki hókumote, hókumote hátot loi? Hókumote hátot loi eri umún gorí faredde, añára Ruáingga hóraf zin asé, híine thiañ hábai loi loi manúic beri cómot besi faredde dur. Mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, úñciar ói zogói. Ó añár Ruáingga koum, seton ói zogói. Tuáñra seton ói zogói. Tuáñrar thaim nái. Tuáñra age ena bekuf accíla, añára age ena bekuf accílam. Añára Ruáingga zati age bekuf accílam dé. Añára yá duniya dekí no, duniya siní no, fottí zonor áte áte internet telifón. Ettottor. Eskrin telifón zinín asé, iín lonor maáni óilde duniyaré tuñí átot lon. Duniyar 1 minetor age duniya gaure ekkán hotá ujar goiddé e telifónor zoriya. Tuñí telifón kúllo en goillé noiya gán age gúlibo dé, giyói dé haillar gán aijja no gúlibo. Noiya gán age gúli baade fisor gán fise gúlibo dé. Tóile tuñí ehónor hóbor ehón zano dé, duniyai hondilla teknoloji óiye dehón no ni? Kiyólla tuáñra aijjó dhoror? Tóu dine Bangladecor mazé dé giya hóraf manúic ar giya fólana tonzim óde maitto aiccé dé, dóri félaiye. Dóri félai di tará mazé no AK-47 asé íba gasór. Gasór cúndor gorí rong lagai. AK-47 dóri goijjé, íba loi dong lagai hái zargói tuáñrare. Mari félaibo né tuáñrare? Tuáñra moribá de 10 zon, maribá de 50 zon. Zo mumikká larái goró. Ar ó bazi ól, duniyaré bisar no diyó. Onora zeré bisar dór, hétara bisar gorér néki? Onora zeré bisar dór, hétara ki bisar gorér tuáñrar? No gorér. Tuáñrare bisar no gorér, no goríbo. Tuáñra tarattú boro giyó goi. Eke Abdul Mumin hoiyó fán, tuáñra tarálla buli kensar boni giyó goi. Eke Abdul Mumin asé dé híte APBn or prodán, híte APBn or boro. Híte hoitó saádde, Ruáingga añárar Bangladecór mazé kensaror moto óiye. Tóile tuáñra ítarare bisar di ki goríba? Tuáñra kensar hodún. Kensar héen hoilé duniyar mazé zulantor tuáñra hóraf kensar. Haçi félai diya foré dé. Híte héndilla beza di hoiyé no ni? Tuáñra aijja kiyá úñc no ór? Ó mor Ruáingga zati ól, beggún ettefak ói, faillé, juan bura ekkuttú loi Arkanot zai larái goró goi. Mari félaile héçe mari félok. Eçé tuáñra Bangladecór kemor mazé fólanaye marer, dosanaye maribó hoiyé, endilla, ondilla, fólana tonzim, dosana tonzim, ya hajja hono tonzime no, ya iín hodún gobdar fuain. Hóraf maincé thiañ hái, Bormar Mogoré manot dibo dé. Lamba lamba luwa loiyóre doñ bano goi. Doñ banai holla táke maijjó kúb. Oinno zaga táke no. Hodon hodon mari faribó tuáñrare? Faijja thiya ó zaiyó. Ubaiyó tuáñr bái, tuñíyo tuáñr bái, ar zonó tuáñr bái. Utaré fuaili dorgá hani yamma dekíba no dekíba. Zab gorí neeliri fulic aikko mari diyala. Ó baca dahóle bek kuttulo diya. Hín lamat, mara lamat, duniyar ma buziba de, mara lamat. Majjó en goille tuáñra dhoraibo, majjó en goille tuñí bahadur. Holom loi bahaduri gorí hañçe. Age ín fai, ín gal fale hotá age, holom loi ri, en goijje, hen goijje. Ki goríba de, hare ki goríba de, holom loi ri. Guli thiskun thiskun mara fara foribo. Guli loi, lamba dong loi, ín loi baade, honókkiyóre dong lagai no fare, holom loi ri honókkiyóre dong lagai no fare. Tuáñra ei ar zonor acá gorí, hó mor bazi ól, iye óile ekká lanat aizogói. Meherbani gorí, Tuáñra aijjó honíkiyór acá nogoijjó. Nizor théngor uore nizor gar bolai, nizor théngor uore nize tíyaibolla kucíc gorógoi, ekzonore ekzon bisar dibolla kucíc nogoijjó. Onorá faille Arkanor hálotor uzu soó. Arkan dóngco óigiyoi, Arkan dóngco óigiyoi. Ruáingga ziín accíl thalai félaiyé, Mondhúr mazé yó fúrai félaiyér. Búzi zomotté thalai félaiyé de, Mondhúr mazé fúrai félaiyér, ekkomottor mazé bom mariré zali de bóle sáf. Mong maitta accé de bóle, militariye Mong maitta accé de bóle. Éilla uggúa Mong mara asé né, Mog zake zake maribó, Ruáinggar fara ki Mog? Hé, Ruáinggar fara de tará no siné né? E Horítola hoóde, e héndilla Mondhúr uttoror zaga beggúnor mazé aiyóre bom mari mari sáf gorí zari félaiyé no né? Ó bazi ól, tuáñra úñciyar ói zogói, nizor théngor uore nize tíyaibolla kucíc gorógoi, ar tuáñra uggúa maincé maijjé gái zaiyóre hotágan ar zone buzáiyóre hotágan lamba nogoijjó, nize mari dekó. Faille tuñí ar din faile taré maribá eddur. Ezzone bisar ezzone nogoré. Acá gorí de mor bái onorá buzí faijjó. Hás gorí añár bái ze noye añáre reportán zanaiyé, onoré bicí cúkuriya, onorálla bicí dua gorí. Hás gorí añár Ruáingga koum zaga ba zaga zeçá zeçá asó, tuáñra Arkanor bútore zeçá añár musolman ma boin baf báin asé, inolla dua goríba. Yián nan añár torfóttu aros, hás gorí Arkanor hálot bicí nazuk. Añár video gán eddur ma fúrai dilam, video fúra foijjonto sai diyólla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.